En el bosque de la China, la chinita se perdió. Y como andaba perdida, nos encontramos los dos. Anduvo un rato y la chinita tenía miedo, miedo tenía de andar solita. Chilló un rato y se sentó junto a la china. Junto a la china me senté yo. Así no es, pero se divirtieron. ¡Ah! En el viejo hospital de los muñecos estaba el pobre Pinocho malherido, porque un espantapájaro bandido lo sorprendió dormido y lo atacó. Entonces llegó el hada protectora y viendo que Pinocho se moría le puso un corazón de fantasía. Y Pinocho sonriendo despertó. ¿Les gusta? Denle like. Mi corito, redondito, tiene ojos y nariz. Y también una boquita para cantar y reír. Con mis ojos veo todo. Thank you.
cuerpito tierno. Préstame tu cuello, préstame tu cuello. Yo te daré una chupadita, que sea pequeñita, que sea pequeñita. Yo soy un vampirito tierno. Préstame tu cuello, préstame tu cuello. Hola muchachos, me dicen feliz. No sé por qué me dicen feliz. No hay una razón para que me digan feliz. ¿Tú sabes cómo es una persona feliz? No sé por qué me dicen feliz. ¿Tú sabes por qué a mí me dicen feliz, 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 feliz? La vaca Lola, la vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola, la vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hacemos. Mambrú se fue a la guerra, qué dolor, qué pena. Mambrú se fue a la guerra, no sé si volverá. Do, re, mi, do, re, fa, no sé si volverá. La vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola y hace muda. La vaca Lola. Tiene cabeza y tiene cola y hace mu. Para los que se quedan, esta interpretación fantástica les va. Arroz con leche, me quiero casar con una señorita de la capital. Que sepa coser, que sepa hilar, que sepa abrir la puerta para ir a jugar.